Ayam kalian sebelum ngorok dan ayam sering terjadi kejang-kejang. Penyakit dan obatnya kita akan membahasnya pada video berikut ini. Kalau di obat toko mah ada ya obat untuk ngorok. Selama ini obat ayam abah mencegah ngorok bah dipakai herbal, pakai obat kampung apa bah? Kalau kayak mau ngorok, silakan. Kalau mau hayam, mau sore, mau istirahat, bagaimana kamu dikerem gitu maksudnya kalau udah sore, mau maghrib. Nah, kalau pengen anget, dikasih bawang merah 1 butir, bawang putih 1 butir. Kasih kalau yang dewasa itu. Sebelum ayam dipentingin, sekarang udah dipentingin baru dikasih itu dulu. Ayam bersihin dulu. Itu mau pencegahan itu istilah penyakit. Sekali pencegahan penyakit menampung karena ayam anget. Kalau dikasih gitu, kalau dek tiap malam terserah. Dek umpamanya sampai 1 minggu 2 kali terserah itu. Jadi itu ngajaga penyakit ongkoh, ngajaga tiis ongkoh itu. Insya Allah lah ayam so. Coba kalau itu. Kalau ayam itu mau ngorok ayam kasih itu dulu. Kalau sudah terjadi ngorok nih. Tahu udah jadi ngorok bisa. Ngan sekarang bisa sebelum ayam istirahat walaupun ngorok walaupun enggak dikasih dulu itu. Kalau mau cuaca tiis, kalau cuaca dingin. Ya kalau cuaca dingin memang gitu, kasih dulu itu. Jadi kebanyakan pas cuaca dingin ngorok teh bah ya. Ya iya, pan enggak enak. Jangan di ayam, di kandang kan tertutup. Kandang teh jangan jalan, jangan masuk angin. Jangan masuk angin. Oh, itu akibat salah satunya ya? Ya, salah satunya itu akibat asup angin. Asup angin pantiis, akibatnya karena ngorok itu. Mana dikasih itu bawang merah sama bawang putih. Dek diiris silahkan. Dek mau dipek-pek aja diremehkan itu satu-satu nggak apa-apa gitu. Soalnya kalau udah masuk kadang-kadang kan habis. Jadi hancur kalau udah masuk mah. Cuma masukin doang. Yang mau diiris silahkan kalau itu mah. Yang kalau mau pengen di apa tuh di pek-pek silahkan gitu. Bagaimana kata kemauannya kalau gitu. Bah, pernah nggak mengalami untuk ayam pelung khususnya ya suka kejang bah, pernah nggak lihat bah? Memang sekejang ada. Nah cuman apa itu kalau sekejang mah itu email ke urat-urat memang suka ada kejang itu ayam. Kadang-kadang kan ayam kejang itu kan cuman kalau kejang itu, kalau apa mah enggak. Dari apa itu biasanya? Kadang-kadang itu tidak urat-urat itu memang kejang gitu. Nah, cuman kalau abah mah kadang-kadang kejang-kejang itu dikasih air hangat. Nah, kalau air hangat, nah perawatannya gimana? Ya perawatannya air hangat itu diusap. Nah, kalau udah usap air hangat dikasih alami. Dibilang tadi apa? Wadah cilaja, bangsain abu, garam, air matang itu masukin. Nah itu bikin yang bagusnya. Ntar kalau mau ayam akan ada yang kejang itu diulasin. Kalau mau dimandiin kakinya, kepalanya itu pokoknya basah dikit dah. Jam berapa itu harus? Ya kalau bisa sore itu, sore pagi-pagi silakan, sore silakan itu. Tapi yang hangat itu air hangat. Ya akhirnya yang hangat, memang itu dihangatkan juga bisa itu. Ya kalau yang bisa itu ya pan udah nggak bikin. Ya kalau sore nggak kedinginan bah? Ya enggak, pan itu kan ngandung panas itu. Soalnya kan raja silaja ngandung panas, kan mendingin jangan basah-basah, cuman kena ini kena pahanya, keleknya, kadang-kadang kepalanya, kadang kakinya gitu ulasnya dikit-dikit. Penting nama asal basah dikit-dikit. Itu kan kekenaannya itu karena urat-urat itu hangat dibilangnya. Kalau kalau orang Sunda mah seperti enak obat pakai gosokan gitu, made bangsa made enak, made balsam, made masita. Kalau baca tomat begitu. Itu ada pantangan nggak untuk makanannya bah yang kejang kayak gitu? Ya kalau makanannya biasa-biasa, kalau kurang makan kadang-kadang kan disuapin kalau nggak makan nggak apa-apa disuapin aja. Cuman kalau disuapin apa kata Abah yang tadi bilang tadi yang masih yang kenapa gitu kejang kan itu keram
Kalau kerang itu kan dikasih itu kadang-kadang urat-urat kan itu enggak itu. Kalau Sambil kecil aja diurut gitu Bang enggak? ya mau diurutin ini diulas-ulas gitu pakai busa itu dibasahin, pakai busa dibasahin. Jadi itu tegangan anak kan hangat gitu maksudnya gitu. Oh gitu Bah. Jadi karena air mangsa gimana infeksi kadang-kadang gitu bisa cepat sembuh gitu. Oh gitu. Kalau obat toko mah abang nggak tahu kalau obat toko mah. Iya. Soalnya kalau obat toko mah abang nggak tahu nah gimana. Jadi jarang-jarang ke obat toko, ku alami lah kalau abang gitu. Kalau untuk obat toko mah seperti ngorok CRD udah ada Bah. Udah ada memang udah ada obat nah bikin anu cuma abang Udah mah dibuatin videonya Bah itu sama saya. gitu. Kan kalau Abang mah alami ya. Alami abang mah jangan obat toko mah abang kurang ini. Kalau sekarang kan obat toko ada. Obat yang pengen break ada, obat toko mah pengen tulang ada itu. Cuma pakai kalak aja ya Ya, Abang. cuma apa kalak mah, abang mah di kalak mah di paling mana Maya masih kecil. Jadi nggak jaga buat tulang keras masih kecil. Kalak mah dimasukin karena air minum. Kadang-kadang umpama ayam ada 10 biji, ada umpama 20 biji air minum dikena 1 tablet atau 2 tablet itu. Tapi nggak dikasih pan itu minum semua kalau yang itu kadang-kadang kan. Kadang-kadang hancur, kan minum semua. Kalau ayam 20 ekor, 15 ekor bisa minum semua kadang-kadang kan itu. Soalnya itu kan dihancurin, dimasukin kena air. Bukannya ayam satu-satu, bukan. Jadi mah dihancurin semua karena air gitu. Jadi kami minum semua. Jadi gak banyak-banyak itu minum semua. Itu kan bauran campuran udah 1 liter umpamanya, 2 liter itunya. 2 liter berarti 2 tablet. 1 liter enak 1 tablet terserah. Jadi ayam keras, nggak ada soalnya mesatnya ayam nggak ada ayam yang lumpuh. Itu kejamin begitu. Insya Allah dari kecil dikasihkan dari kecil, kan kuat tulang-tulang itu. Iya.